ในวาระแรกนี้อาตมาขอแสดงความยินดีgreetingแก่ท่านทั้งหลายที่มาสู่สถานที่นี้ในลักษณะอย่างนี้คือมาแสวงหาธรรมะ On this first occasion, I'd like to welcome you here and express my joy that you have come to this place in this way, meaning that you have come here in order to study and practice the Dhamma. ถ้าประสบความสำเร็จในการมาก็จะสามารถทำให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าชีวิตดีและขจัดปัญหาต่างๆของชีวิตได้เพราะสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั้นมันมีหน้าที่อย่างนั้นIf you are successful in your practice here, then you will be able to understand your own life thoroughly and deeply, and you will be able to get rid of the things that we call problems in our lives, because that is the function of what the thing we call Dhamma. อาตมาขอสรุปความเป็นคำพูดสั้นๆว่าจะพบชีวิตชนิดที่ไม่ตัดเจ้าของเรากำลังมีชีวิตชนิดที่มันกัดเจ้าของเราจะต้องหาความรู้ที่เพียงพอเพื่อจะจัดการกับสิ่งเหล่านี้ซึ่งชีวิตจะไม่กัดเจ้าของอีกต่อไป Then we will discover a life which doesn't bite its owner. These days we lead a kind of life that bites its owner. And so it's necessary for us to find the understanding and knowledge which will enable us to cope with all these things in life, and so that we will find a life that doesn't bite its owner. ถ้าท่านไม่ทราบว่าจะไม่ให้ชีวิตมันกัดได้อย่างไรก็ลองไปถามลูกเด็กๆลูกเด็กๆอมมือว่าจะทำอย่างไรชีวิตมันจะไม่กัดเจ้าของลูกเด็กๆก็คงจะตอบว่าก็อย่าเป็นเจ้าของชีวิตสิ If we were wondering how to go about living life so that life doesn't bite its owner, and we went up to an infant who was still sucking its thumb and asked the child, how does one live so that life doesn't bite its owner? The child would answer, don't be its owner. ทีนี้ท่านก็อาจจะพูดว่า
มันนอนเซนส์เต็มที่ที่จะไม่ให้เป็นเจ้าของชีวิตปัญหามันก็เกิดขึ้นที่ตรงนี้ However, you might think that this is a bunch of nonsense to not be the owner of life. And right here is where the problem lies. ท่านก็เรียนจากเด็กเล็กๆนี่นะอีกว่าเด็กเล็กๆเนี่ยมันไม่ถือชีวิตเป็นของมันไม่ทำตัวเป็นเจ้าของชีวิตไอ้ลูกเด็กๆเล็กๆเลยไม่ถูกชีวิตกัดชีวิตยังไม่กัดลูกเด็กๆเพราะมันยังไม่ทำตนเป็นเจ้าของชีวิต But if you observe a small child, watch the infant, and you'll see that it hasn't taken ownership of its life. And so this infant isn't bit by life. It's not clawed by life, because it hasn't taken life to be its possession, its property. พอเด็กโตขึ้นมาหน่อยมันก็เริ่มโง่หรือมันถูกหลอกลวงโดยอัตโนมัติจากสิ่งที่แวดล้อมอยู่ ให้เด็กมันค่อยๆโง่ทำตนเป็นเจ้าของชีวิตเป็นกูเป็นของกูขึ้นมามันก็เลยถูกกัด But then a little later, this infant begins to become stupid. Or we can say it is tricked and deluded by all the strange objects that surround it in the world. And so this child, as it becomes foolish, begins to think that it owns life, that it possesses life, and it becomes the owner of life. And there arises the ego and thoughts of I and mine, and so life begins to bite that child. เราจึงพบว่า ถ้าเป็นเจ้าของชีวิตทำตนเป็นเจ้าของชีวิตชีวิตมันก็กัดเอาถ้าไม่ทำตนเป็นเจ้าของชีวิตมันก็ไม่รู้จะกัดอะไรมันก็ไม่ถูกกัดคอยสังเกตดูให้ดีว่ามันเป็นของที่จะเรียกว่าง่ายนิดเดียวก็ได้แต่มันก็ยากในการที่จะปฏิบัติ So if we make ourselves the owner of life, then life bites. If we don't make ourselves the owner of life, then life doesn't bite. That's all there is to it. It sounds quite simple, although in practice it may be a bit more difficult. มันเป็นartistic อย่างยิ่งคือมันเป็นอาร์ตอย่างยิ่ง ถ้าท่านมีความสนใจเรื่องอาร์ตมาก่อนก็ขอให้สนใจอาร์ตที่สูงสุดยิ่งกว่าอาร์ตชนิดไหนหมดคือการมีชีวิตชนิดที่ไม่เป็นเจ้าของชีวิตนั้น This is essentially artistic. There's a real art to living life without being its owner. If you're someone who's interested in art, then we suggest that you be interested in this highest art, the supreme level of artistry, which is in living life so that life doesn't bite its owner. อ
อาตมามีเพื่อนที่เป็นฝรั่งคนหนึ่งเขาสนใจบุดดิสต์อาร์ตเป็นอย่างยิ่งอย่างยิ่งทีเดียวจนถึงกับลงทุนลงร้อนเพื่อแสวงหาบุดดิสต์อาร์ต แล้วเขาก็มีพระพุทธรูปมีภาพเขียนที่แพงที่สุดสะสมสิ่งเหล่านี้แล้วเขาเรียกมันว่าบุดดิสต์อาร์ตอาตมาว่าไม่ใช่โดยประการทั้งปวงพระพุทธเจ้าไม่รู้จักอาร์ตเหล่านี้ของเด็กเล่นเกิดขึ้นมาทีหลัง I have a European friend who's very interested in Buddhist art. He spends a lot of time, money, and effort traveling around looking for what he calls Buddhist art. He's invested a lot in Buddha images and paintings and other things. And he calls these things, he collects these things and calls them Buddhist art. But I tell him, no way. There's no way that any of that is Buddhist art, those images and paintings. The Buddha had nothing to do with such kind of art. Those are just children's playthings, just toys for children. That's not the real Buddhist art. Buddhist art ก็คือ art ของการมีชีวิตชนิดที่ไม่เป็นทุกข์มันเป็นอาร์ตทางความคิดทางการกระทำไม่ใช่ทางวัตถุเรามีความคิดและมีการกระทำที่เอาชนะความทุกข์ได้นั่นน่ะคือตัว Buddhist art. The true Buddhist art isn't a material art. It's a mental or spiritual art. True Buddhist art is the art of living in a way that is completely free of dukkha, of pain, of misery, of stress. ขอให้ท่านสนใจให้ถูกตัวจริงของ Buddhist art ซึ่งมันเป็นหัวใจของพุทธศาสนานะหัวใจของพุทธศาสนาก็คือ Buddhist art นั่นเองวิธีที่เราจะมีชีวิตอยู่เหนือความทุกข์หรือเหนือปัญหาแห่งชีวิตโดยประการทั้งปวง So please be interested in the correct or the real Buddhist art and not waste time on the toys. This Buddhist art is the essence of Buddhism, living one's life so that there is no dukkha, so that we are above all the problems and difficulties of life, so that nothing troubles us in the least. To live life in this way is Buddhist art, and it's the essence of Buddhism. ทีนี้มาพูดกันสั้นๆก็พูดว่า Buddhist art มันเป็นวิธีที่เราจะพบชีวิตใหม่ที่ไม่มีความทุกข์เลยอยู่เหนือความทุกข์โดยประการทั้งปวง In short, Buddhist art is the way of discovering new life, the new life that is beyond all
all dukkha, all suffering in all of its aspects. เพื่อนของท่านหลายคนที่มา ที่นี่ก่อนหน้านี้เขาก็พูดอย่างนั้นนะ เขาต้องการชีวิตใหม่ New Life แต่แล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ที่ไหนจะพบได้อย่างไร Your friends who have come here before, this is what they say they want. They say they're in need of a new life, but they don't know where to find it or how to discover it. เขาจะต้องรู้จัก Buddhist art สนใจ Buddhist art ซึ่งเราจะได้กล่าวกันต่อไปข้างหน้านั่นแหละแล้วเขาก็จะพบชีวิตใหม่โดยแน่นอน They need to know what Buddhist art is and know how to use it. And this is what we'll be talking about in a few moments. If they have this and use it correctly, then they will discover new life, most certainly. ที่นี่ก็มีปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับคำว่าใหม่ คำว่าใหม่นี่มันใหม่ของคนที่ไม่รู้จักคนที่ไม่เคยพบเคยรู้จักมันก็ดูเป็นของใหม่ ที่จริงชีวิตแบบนี้เป็นของเก่ามากเป็นพันปีมาแล้วแหละผู้ที่เป็นอรหันต์เป็นพระอรหันต์ในพุทธศาสนานี่เขามีชีวิตแบบนี้กันทั้งนั้นแหละมันไม่ใช่ของใหม่มันเก่าเหลือประมาณแต่มันก็ใหม่สำหรับเราที่ยังไม่รู้จัก At this point, we ought to say something about the word new. The new life seems new to those who have never experienced it before. It's new when it's new for us. But in fact, this kind of life is very old. It's been around for thousands of years. All of the arahants, the perfected human beings, have lived life in this way. So there's nothing really new about it. It only seems new to those of us who have never seen it before. เดี๋ยวนี้เราก็มาตั้งต้น หาชีวิตใหม่มีวัตถุประสงค์จะได้ชีวิตใหม่ซึ่งปราศจากความทุกข์แต่แล้วมันก็น่าหัวน่าขันน่าหัวที่สุด ที่เราไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์เราไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์โดยแท้จริงแล้วเราก็จะหาความดับทุกข์ได้อย่างไรนี่ So the thing that we need and the thing we're looking for is this new life which is beyond all suffering, beyond all dukkha. But what's rather silly is that we don't even know what this dukkha is. We haven't paid much attention to it, and we don't really understand it. So how are we going to find a life that is beyond all suffering if we haven't really found out what suffering itself is? อีกทางหนึ่งชีวิตมันเป็นทุกข์ได้เป็นทุกข์ได้อย่างยิ่งโดยที่เราไม่รู้จักความทุกข์เราไม่รู้จักความทุกข์แต่มันก็เป็นทุกข์ได้อย่างเต็มที่นี่มันเป็นของที่น่าคิด Further,
life can be full of suffering without us ever knowing what suffering is. We can go on suffering, falling into all kinds of miserable states, without ever really being aware of this. This point is a very interesting one that we ought to pay attention to. ดังนั้นสิ่งแรกที่สุดที่เราจะต้องทำก็คือรู้จักความทุกข์ให้ชัดเจนให้ถูกต้องรู้จักความทุกข์ที่มันกำลังกัดเราอยู่กัดเอาอยู่ทุกวันนี้จะต้องรู้จักสิ่งนี้เป็นสิ่งแรก So the first thing we need to do is to know what dukkha is, to clearly see what this suffering is. All this pain and misery that is biting us. What is it? This is the first thing we need to do. ที่เราจะไปหาดูที่ไหนจะไปหาดูที่ไหนข้อนี้ก็มีหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าความทุกข์ก็ดีเหตุให้เกิดความทุกข์ก็ดีดับทุกข์สิ้นเชิงก็ดีวิธีดับทุกข์ก็ดีเราบัญญัติไว้ในตัวร่างกายที่ยาวประมาณวาหนึ่งที่ยังเป็นที่ยังไม่ตาย There's the question, where are we going to find out what suffering is? The Buddha himself answered this kind of question by saying, dukkha, the cause of dukkha, the complete quenching of dukkha, and the path leading to the quenching of dukkha. All of these can be found in this fathom-long body that is complete with mind and perception. He meant that in this living body we can find out everything we need to know about suffering. ข้อนี้มันหมายความว่าจะไปหาความรู้ในร่างกายที่ตายแล้วนี่ไม่ได้ไม่มีทางนะไปหาความรู้นี้จากวัตถุสิ่งของใดๆอื่นๆก็ไม่มีทางต้องศึกษามันจากชีวิตที่ยังเป็นที่ยังเต็มไปด้วยความทุกข์ What this means is that we can't really learn about dukkha from a dead body, and we can't learn about suffering from the material objects around us. To learn about suffering, we have to look in here, in this living body of ours. เราไม่อาจจะศึกษาหรือหาพบความจริงเหล่านี้จากพระคัมภีร์จากหนังสือต่างๆที่เรียกว่าเป็นเรื่องพุทธศาสนาท่านทั้งหลายหลงไหลในหนังสือก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับพุทธศาสนามากพุทธศาสนาในประเทศไทยในพม่าในลังกาอ่านกันท่านจะไม่พบความจริงข้อนี้มันเป็นเรื่องเปลือกซะโดยมาก You won't find these truths in the Holy Scriptures, and you won't find these truths in all those books
about Buddhism. Many of you are reading a lot of books supposedly written about Buddhism. But for the most part, they're really just dealing with superficial things. And so they'll never help you, or you won't find these truths in those kind of books. เดี๋ยวนี้หนังสือเรื่องพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับพุทธศาสนานี่พิมพ์ขึ้นมากเหลือเกินท่านซื้อหมดนั่นก็จะต้องใช้เงินเป็นหมื่นบาทนะแต่แล้วมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยได้เพียงให้ท่านหาวิธีรู้จักวิธีที่จะไปค้นหาจากชีวิตจากร่างกายจากชีวิตเป็นอย่างที่ว่ามาแล้ว Nowadays, they're printing so many books about Buddhism that it would cost you thousands of dollars to buy them all. And even if you bought them and read them all, the best that they could do is to help you to find the way of discovering these truths. But in those books, you'll never find these truths themselves. The best you can do with any books is to use them to find the way, to discover these truths within life, within this living body here. พระคัมภีร์ที่เรียกในพุทธศาสนาว่าพระไตรปิฎกนี่มันจึงเกิดมีเป็นสองอย่างคือหนังสือเหล่านั้นพระคัมภีร์เหล่านั้นจะเรียกว่าพระคัมภีร์ข้างนอกสำหรับที่ให้เราหาพบพระคัมภีร์ข้างในคือตัวชีวิตตัวร่างกายที่ว่ายาวเพียงวาเดียวนี่มันจะเป็นพระคัมภีร์หรือพระไตรปิฎกอีกเล่มหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างในเรายังจะต้องเรียนพระคัมภีร์ข้างในอย่างที่ท่านมาศึกษาธรรมะมาปฏิบัติอานาปานสติเหล่านี้ก็คือเป็นการเรียนพระคัมภีร์เล่มข้างในชีวิต ที่จะช่วยได้จริง As for the scriptures, which in Buddhism are called the Tipitaka, the three baskets, you should understand that there are two sets of Tipitaka in Buddhism. The first set are all those books that have been printed in which they like to put in fancy cases. These physical books of paper and ink are the outer Tipitaka. But then there's a whole other set of the Tipitaka. It's the inner Tipitaka, the Tipitaka of life. It's that inner book that we read and study through Dhamma practice. For example, through Anapanasati, we open this inner Tipitaka and read within our own bodies and minds the truths that we're discussing today. You can't find these things in the outer Tipitaka. You can only find them in the inner scriptures. ท่านจะศึกษาธรรมะหรือพุทธศาสนาจากหนังสือทั้งหลายพระคัมภีร์ทั้งหลายให้หมดให้สิ้นให้แตกฉาน อย่างมาก
ท่านก็จะเป็นเพียงโปรเฟสเซอร์สอนพุทธศาสนาในมหาวิทยาลัยต่างๆท่านไม่พบสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนี่จะดับทุกข์แห่งชีวิตได้จนกว่าจะมาสนใจพระไตรปิฎกที่เป็นนามธรรมคือตัวชีวิตเอง If you go and study all of the Tipitaka in the various versions, the Pali, the Sanskrit, the Chinese, the Tibetan, and so on, if you study all these books and scriptures until you're an expert upon them, the most you'll get from it is to be a professor in some university somewhere. But through all that studying and professoring, you'll never really discover what life is, or what new life is. Just by studying those books, no matter what kind of expert you become, you'll never find the way to end all dukkha, all misery and pain. So it's necessary to study the non-material Tipitaka, or the intangible Tipitaka within ourselves. In this way we will directly read from the book of life. เป็นนั้นว่าสิ่งแรกที่ต้องศึกษาคือตัวความทุกข์ก็จึงค่อยเป็นเหตุแห่งความทุกข์ความดับทุกข์ทางถึงความดับทุกข์ไปตามลำดับเดี๋ยวนี้เรามาศึกษาตัวความทุกข์โดยตรงว่ามันคืออะไร And so we have to begin first of all by studying and investigating what suffering is. After that, we can look into the causes of suffering, the quenching of suffering, and the path, the way of life leading to the quenching of suffering. But as a start, we have to look into the reality of suffering. คำว่าทุกข์ในความหมายทั่วไปก็คือสิ่งที่ทรมานภาษาไทยมีคำชัดเจนที่สุดว่าทรมาน tormenting ในทุกทิศทางในทุกทางในทางบวกก็ได้ทางลบก็ได้มันเป็นเรื่องทรมานให้เกิดปัญหาให้เกิดความลำบากนั่นน่ะคือตัวทุกข์ก็คือตัวทรมาน First of all, dukkha is that which torments us and causes us to suffer. It leads to torment in all different ways, both in positive ways and negative ways. It's this torment, or all the problems and difficulties in our lives, that is meant by the word dukkha. ที่เป็นแง่ลบก็ทรมานชัดๆตัดเอาเจ็บปวดแต่ที่เป็นแง่บวกมันก็ทรมานอย่างหลอกลวงมองไม่เห็นแล้วกลับไปรักมันเสียอีกมันเป็นคำพูดที่คงจะไม่มีใครเชื่อแต่มันก็มีอยู่จริงคือไปรักไอ้สิ่งที่เป็นความทุกข์รักอย่างยิ่งในสิ่งที่ให้เกิดความทุกข์
ในแง่บวกมันมีความลับอยู่มาก When dukkha torments us in a negative way, it's very easy to see, it's all very clear. All the pains and aches and hassles that torment us in a negative way are quite obvious. But dukkha also torments us in a positive way. This is where a deceptive, tricky way where we don't realize that we're suffering. This is, and we get all caught up in certain things to the point that we fall in love with them, even though they make us suffer. In this positive way, there are many, many aspects of dukkha, many, many ways that we fall in love with things so that they torment us and bite us. เราหลงรักสิ่งที่ทำให้น้ำตาไหลกันอยู่ทั่วๆไปในโลกนี้ที่เรียกว่าความรักความพอใจในความน่ารักในกามารมณ์ในอะไรต่างๆก็หลงรักอย่างยิ่งบอกได้ว่ารักสิ่งใดสิ่งนั้นแหละมันกัดรักสิ่งใดสิ่งนั้นแหละมันกัดรักสิ่งใดสิ่งนั้นแหละมันกัดแง่บวก What's quite silly and amusing is that we fall in love with all kinds of things which make our tears flow. There's all kinds of things we are tricked by them and indulge in them and fall in love with them. Although they bite us all the time. And although nobody will believe it when we say so, we would like to point out to you that to love anything is to have it bite you. To love anything is to have it bite you. To love anything is to have it bite you. เพราะความรักมันเป็นความโง่ชนิดหนึ่งการรักมันก็คือการกระทำไปด้วยความโง่มันจึงถูกกัดมันมีผลมาจากความโง่ไปหลงรักยึดถือยึดมั่น attach อย่างหลับหูหลับตานี่จึงถูกกัดด้วยสิ่งที่รักหรือ attach นั่นเอง Because this is a foolish love, it bites. Because this kind of love comes from stupidity, it must bite us. Our way of loving is one of attaching to things and clinging to them. And so they inevitably bite. Because of this attached kind of love, this love bites. ลองคิดดูสักนิดเดียวว่าไอ้ความรักเป็นของร้อนหรือของเย็นลองหาความรักที่ชนิดที่เย็นดูสักนิดหนึ่งจะพบได้ที่ไหน There can be two kinds of love, hot love, or this love we're talking about. Is it hot or is it cool? Take a good look and see, is there anywhere where we can find cool love? Can we find a kind of love that is cool? Where can we find it and how?
ความรักเย็นหาไม่พบ จะดูได้ง่ายเลยที่ว่ามันง่ายขึ้นมาอีกว่าความดีใจกับความเสียใจดูให้ดีความดีใจก็ไม่ใช่ความสงบเช่นเดียวกับความเสียใจมันไม่ใช่ความสงบดีใจเป็นเรื่องบวกเสียใจเป็นเรื่องลบ แต่ทั้งสองอย่างไม่ใช่ความสงบไม่ใช่ความเย็น แต่คนก็เข้าใจผิดไปว่าดีใจนี่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาเป็นความเย็นเป็นความสุขท่านดีใจในสิ่งใดท่านจะต้องเหนื่อยทางวิญญาณเหนื่อยทางจิตทางวิญญาณเพราะสิ่งนั้นไม่ดีใจและไม่เสียใจทั้งสองอย่างนู่นเป็นความสงบหรือเป็นความเย็นท่านอย่าไปหลงสิ่งที่เป็นบวกเลย You won't be able to find a cool love anywhere. There's no such thing as cool love. Love is always hot. Love is always biting the mind. Or another example which is easier to understand is that of happiness or of gladness and sadness. Sadness bites us directly in a negative way. But even gladness bites. When there is sadness or gladness, there is never any coolness or peace. Both of them are hot. But this is something we don't understand. We think that gladness is desirable. We think that it's true happiness, that it's the answer to all our problems, and so we seek gladness. But whenever there is gladness, it's not cool or peaceful. It makes us very weary spiritually. Gladness leads to a spiritual weariness. Neither gladness nor sadness are cool and peaceful. That which is cool is beyond both gladness and sadness. พอบอกว่าจงมีชีวิตชนิดที่ไม่ดีใจไม่เสียใจทั้งสองอย่างนั้นท่านก็สั่นหัวซะอีกเพราะว่ามีความเสพติดเหมือนยาเสพติดในส่วนที่เป็นฝ่ายบวกหรือดีใจ When I say that you ought to have a life that is free of both gladness and sadness, beyond both gladness and sadness, you shake your heads. You're not interested in this because you're addicted to the positive, that which you think is positive. You're addicted to this gladness. เราพูดได้ว่าทุกคนในโลกนี้หลงบวกยึดมั่นถือมั่นในความเป็นบวกให้พรกันเนี่ยล้วนแต่ให้ความเป็นบวกมันก็ดับทุกข์ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องอยู่เหนือความทุกข์ไม่ได้เพราะมันติดไอ้สิ่งที่เป็นบวกที่มันกัดอย่างซ่อนเร้นที่สุดลึกซึ้งที่สุด Everyone, the entire world is stuck on the positive. Everything we do is chasing after the positive. When Thai people come to the monastery, they always ask for blessings. And these blessings are nothing but a bunch of
positive things. They're always clamoring for the positive. But none of this positiveness will do us any real lasting good. None of these positive things will quench dukkha. ที่พอบอกท่านว่าเนื้อบวกเนื้อลบโดยประการทั้งปวง ก็จะเป็นพระอรหันต์ท่านก็สั่นหัวอีกท่านก็ไม่เอาอีก And if I say that being beyond both positive and negative, or be beyond both positive and negative, and you'll be an arahant, a perfect human being, then you'll just shake your head some more. แต่ในที่สุด ความจริงมันก็ยังเป็นความจริงอยู่เราต้องอยู่เหนืออิทธิพลของความเป็นบวกและความเป็นลบเท่านั้นจึงจะมีความสงบชีวิตที่อยู่เหนืออิทธิพลความเป็นบวกเป็นลบเท่านั้นที่จะไม่กัดเจ้าของ But in the end, the truth is still the truth. That the only way to be free of dukkha, of pain and misery and stress, is to live above, beyond both the positive and negative. The life which is above both positive and negative, this is the life that is new, that is free of suffering. เราไม่ยอมเสียเวลากันสักหน่อยมาศึกษาที่ตัวความทุกข์กันอย่างละเอียดละออสักหน่อย So let's take some time to study the meaning of dukkha in some detail. แต่ต้องขอให้นึกถึง เรื่องที่เป็นชั้นลึกลงไปคือเรื่องทางวิญญาณหรือทาง spirituality จึงจะพบไอ้สิ่งเหล่านี้ But please understand that we have to look in a deep way. We have to examine things on their profound level. That is, to look at things spiritually if we are to understand what we're talking about here. สิ่งแรกที่เราจะสังเกตได้ไม่ยากก็คือความร้อนหรือการแผดเผา ที่มีอยู่ในชีวิตความรักก็แผดเผาความโกรธก็แผดเผาความโง่ก็แผดเผามีความร้อนทางสปิริตชัวลซึ่งคนธรรมดาไม่สนใจแล้วก็กลับจะหลงรักมันเสียอีกทั้งที่มันแผดเผา The first things The first are the things that burn and scorch us. The love that burns us, the hatred that burns us, the fear that burns us. All the things that are burning and roasting us. These are the first aspect of dukkha that we should examine. มันมีความหลอกลวงอยู่ในความแผดเผาความรักมีการแผดเผาแต่คนยิ่งชอบความรักเพราะว่ามันมีความหลอกลวงมีเสน่ห์หรือรสอร่อยที่เป็นความหลอกลวงอยู่ในความรัก จึงถูกความรักแผดเผาในความโกรธก็มันมีเสน่ห์ได้โกรธเขาได้ตีเขาได้ด่าเขาก็สบายใจก็มีความอร่อย
ได้โง่ได้หลงไหล อยู่ด้วยความสงสัยมีความหวังในวิมานในอากาศไม่มีที่สิ้นสุดความโง่มันก็แผดเผา ดูทั้งสามอาการนี้มันแผดเผาความรักแผดเผาความโกรธแผดเผาความโง่แผดเผา So in the love that burns and the hatred that burns and the delusion that burns, in all that burning and scorching, there is something that attracts us. There is something that deceives us, something that we get hooked on. In love, there is something very charming and attractive, something that we get addicted to. And so we keep indulging in love. We fall in love with love and go round and round in it because we find it very delicious and attractive. And in hatred, there is also something attractive. There's something about hatred that we find very pleasing, very exciting and stimulating. Even to hit somebody or kill somebody can have a deliciousness for us. And so we get really hooked on hatred, even on violence. And then in delusion, in this burning of delusion, there is still something that attracts us, that hooks us in our doubts, in our speculations, in all our dreams and hopes and wishes. In all this deluded thinking, there is something very attractive. And so all these things that burn us also attract us. And so we become addicted to the things that roast us. ความโง่ ถึงขนาดเอากามารมณ์เรื่องเซ็กนี่เป็นนิพพานนี่มีมาหลายพันปีแล้วปรากฏอยู่ในพระบาลีเอากามารมณ์เป็นนิพพานนี่ก็มีอยู่พวกหนึ่งเนี่ยความโง่อย่างนี้มันก็มีตั้งหลายพันปีมาแล้ว This kind of stupidity, such as when it takes the form of thinking that sexual pleasure is nibbana. Nibbana is the highest thing that a human being can know and experience. And it seems that a long time ago, it was thought by various people that sexual pleasure is nibbana. This kind of stupidity has been around for a long time. And it shows us how we can be deceived with the things that burn us. มีคำพูดเกิดขึ้นมาว่ากามเทพพระเป็นเจ้าแห่งกามเป็นพระเป็นเจ้ามีโบสถ์มีอะไรเหมือนกับพระเจ้าต่างๆในอินเดียปรากฏอยู่ของพวกที่เอากามารมณ์เป็นนิพพาน And so there appeared in India the Kamadeva, the god of love or the god of sex. And this god was worshipped just like all the other gods, and they had temples and images and everything for this god of sex, for people to indulge their foolishness. ลัทธิตันตริกบางนิกายก็เป็นเช่นนี้บูชากามารมณ์เป็นสิ่งสูงสุดเขาแก้ตัวว่าเป็นเครื่องมือ
ไปนิพพานบ้างเป็นตัวนิพพาน And then some of the things that are called tantric practices, the tantric sects worship this kind of sexual pleasures as the highest thing. They try and make excuses by saying that these are tools or ways or bridges to enlightenment. But it's really just indulging in sexual pleasures. มันเป็นเรื่องของความโง่ความไม่รู้ตามธรรมชาติชักจูงไปได้มากถึงอย่างนั้นก็เป็นของธรรมดาที่สุดที่จะเป็นได้ถึงขนาดนั้นมันเป็นเรื่องของความโง่ This is just a matter of ignorance. These things naturally have great power over human beings. There's a tremendous pull. These sexual pleasures have tremendous pull on the human being. And so it's quite natural that people would get all caught up in them and deceived by them and take them to the point of worshiping them as the highest thing. ได้ยินว่ามหาตมะคันธีได้เป็นผู้ขอร้องได้พยายามขอร้องให้เลิกเสียที่มันมีเหลืออยู่บ้างประปรายเรียนถูกขอร้องให้เลิกโบสถ์ชนิดนี้เสีย We heard even that Mahatma Gandhi pleaded with people to stop going to close up these temples of the god of sex, to stop believing in such foolish things. มาพูดกันอย่างตัดบทเสียทีก็ได้เรื่องเกี่ยวกับกามารมณ์โดยเฉพาะเรื่องทางเพศทางเซ็กส์เนี่ยซึ่งมันเป็นมาโดยสัญชาตญาณว่ามันเป็นเรื่องที่หลอกลวงที่สุดโดยสัญชาตญาณที่มีแต่ความโง่ So in short, all this business of sensuality, especially the sexual aspect of sensuality, is instinctual. And because it's instinctual, it comes with ignorance. It has nothing to do with correct understanding or wisdom. ขอพูดกันตรงๆอย่าเห็นเป็นเรื่องหยาบโลนว่ากามารมณ์หรือกิจกรรมทางเพศการปฏิบัติกิจกรรมระหว่างเพศที่เรียกว่ากามารมณ์นั้นข้อแรกมันก็สกปรกมีของสกปรกมีสิ่งสกปรกนี่ข้อหนึ่งแล้วมันก็น่าเกลียดจนต้องซ่อนเร้นต้องปกปิดไม่ให้ใครเห็นแล้วก็มากิน energy มากที่สุดในการปฏิบัติกิจกรรมทางเพศนั่นมันก็ง่ายธรรมดาที่สุดจนสุนัขก็ทำเป็นแล้วผลสุดท้ายคือบ้าวูบเดียวความรู้สึกที่บ้าวูบเดียวนี่5อย่างนี้ขอให้ช่วยคิดดูสกปรกแล้วก็น่าเกลียดแล้วกินแรงงานมากธรรมดาจนสุนัขก็ทำเป็นแล้วก็เพื่อบ้าวูบเดียวผลของมันคือบ้าเป็นอารมณ์วูบเดียวนี่นั่นจะเป็นของวิเศษไปได้อย่างไรแล้วไปหลงมันเขาแล้วมันจะไม่กัดนั่นจะเป็นไปได้อย่างไร So forgive us for a moment, but we'd like to, and forgive us if this is a little bit crude, but it's worthwhile to take a look at all this sexual activity that people are so fascinated by. People take sex to be such a wonderful and special and important thing, but they've never actually taken a good
honest look at it. So first of all, if we look at these things, first of all, in carrying out the sexual function, first of all, it's dirty. It involves a lot of dirtiness. Second, it's something ugly. And so people have to hide when they do it. It's so ugly that people are afraid to do it in public. They must hide unless they're totally shameless. Third, it takes a tremendous amount of energy. Practicing sex eats up a lot of our energy. Fourth, it's something so ordinary that the dogs can do it. And fifth, all you get from it is a flash of craziness. You're crazy for just a flash, and then it's over. ธรรมดาที่สุดยังไม่ได้พูด And so, if we take an honest look at sex, we can see that it's dirty, ugly, takes up tremendous amounts of energy, it's completely ordinary and common, and all you get from it is a moment's insanity. ขอให้รู้จักชีวิตที่มันกัด เพราะว่ามันไปหลงไหลในเรื่องกามารมณ์เมื่อยังต้องเกี่ยวข้องกับกามารมณ์ก็รู้จักหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันน่าเกลียดแล้วก็ต้องแยกกามารมณ์ออกไปเสียจากเรื่องการสืบพันธุ์ต้องใช้คำว่าคนโง่ในโลกเอาเรื่องกามารมณ์ไปผูกพันเป็นสิ่งเดียวกับกามารมณ์กามารมณ์ไม่ใช่เรื่องสืบพันธุ์กามารมณ์เรื่องบ้าเรื่องโง่เรื่องหลงเรื่องการสืบพันธุ์มันมีเหตุผลที่ว่าจะต้องมีแล้วก็จะต้องมีการสืบพันธุ์แต่ว่าการสืบพันธุ์มันไม่สนุกมันน่ารังเกียจนะธรรมชาติพระเจ้าธรรมชาติจึงหลอกคนโง่เอากามารมณ์มาติดไว้กับการสืบพันธุ์เอากามารมณ์มาเป็นค่าจ้างให้คนมันสืบพันธุ์ถ้าเราโง่ก็หลงกินเหยื่อที่เขาจ้างให้ด้วยกามารมณ์แล้วก็เพื่อสืบพันธุ์รู้จักแยกกันออกให้เด็ดขาดแต่เราจะไม่ถูกกามารมณ์กัดเอาในชีวิตIt's time that people stopped being all confused about sex and sexuality. Because people don't understand sex, then it's biting them. They fall in love with sex, and so it bites people and causes a lot of problems and suffering. If people understand it properly, then even though they may have to take part in it, it won't be able to bite. But because there's so much confusion, people are being bit and clawed by sex all the time. For example, people don't realize that there's a distinction between sex or between sexuality and reproduction. People don't see the difference between their sexual pleasures and the natural duty of reproduction. If we don't see the difference, we mix them up, and it creates increasing problems. Reproduction, breeding, or whatever is merely a natural duty of human beings in order to carry on the species. However, reproduction is rather a difficult, ugly, and dirty thing.
And so people wouldn't naturally do it. However, nature has come up with a trick. The pleasure of sex is a kind of bait to trick people into having sex. If there wasn't the pleasure, this momentary craziness, who would bother to have sex? Who would go through the trouble? And so nature has this trick, or you could even call it a bribe. People are bribed to have sex. And because of this bribery and trickery that nature has to use in order to get people to reproduce, we mix it up, we get confused, and we can't tell the difference between what is a natural duty and what is the sexual pleasures. And when we don't distinguish, we get confused and we don't understand things properly. And so that sex bites us. All this, our indulgence in sexual pleasures bites us. กามารมณ์เป็นสิ่งที่แยกออกได้จากการสืบพันธุ์เป็นคนละเรื่องไม่ใช่เรื่องเดียวกันเป็นไว้แต่คนโง่เอาไปเป็นเรื่องเดียวกันดูตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นผู้ครองเรือนเป็นฆราวาสพระอริยเจ้าชนิดที่ครองเรือนเป็นฆราวาสก็มีเช่นพระโสดาบันสกิทาคามีนี่ก็มีการสืบพันธุ์แต่ไม่ใช่ด้วยอำนาจกามารมณ์ไม่ได้หลงไหลในกามารมณ์ไม่ได้กินค่าจ้างหรือเหยื่อล่อคือกามารมณ์ก็มีการสืบพันธุ์ได้โดยเหตุผลที่เป็นความถูกต้องโดยไม่ต้องอาศัยกามารมณ์มาล่อมาหลอกให้โง่แล้วก็ทำการสืบพันธุ์นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เห็นได้ว่ากามารมณ์นี้แยกออกได้จากการสืบพันธุ์นั้นเราเนี่ยควรจะรู้จักเป็นอย่างนี้ตามรอยท่านอย่างนี้ไม่ได้เป็นลูกจ้างเป็นกินเหยื่อคือกามารมณ์แล้วก็ทำการสืบพันธุ์อย่างโง่เขลา So sex, or we could say sexual pleasures and reproduction are different things. They're not the same thing. Only fools take them to be the same thing. For example, we have a clear example of this in the Aryans who were still householders. In Buddhism, the people who have achieved a high level of understanding and also a high level of non-attachment are called the noble ones, the Aryans. Some of them were monks and some of them lived at home with families. The ones on the level of Sotapannas, stream enterers, and once returners and no returners. From the example of these various noble ones who still lived at home with families, we see that sex in itself, sex for the sake of reproduction, is nothing wrong or bad about it. They were able to have sex for the sake of reproduction because they understood that this was a natural duty to be performed. And so they did it without being tricked by the pleasures of sex. The sexuality part didn't deceive them. So they did it as a natural duty, and they didn't need to be bribed to do it. So they weren't just the stoops or the dupes of nature who had to be bribed and tricked by a few crazy thrills, but they did it merely out of their understanding that it was a natural duty. This is one example
of the distinction between sexuality and reproduction. This is something that we should discover for ourselves, in particularly those of us who are living the household life. ถ้าท่านยังต้องเกี่ยวข้องกับกามารมณ์เขาหลีกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณมันเป็นอินสติ้ง ท่านก็ต้องรู้จักควบคุมมัน ควบคุมมันอย่าให้มันมีอำนาจเหนือชีวิต รู้จักควบคุมมันให้มันอยู่ภายใต้การบังคับของเราอย่าให้เราอยู่ใต้อำนาจของมันคืออย่าไปบูชาพระเจ้ากามเทพถ้ามันเป็นความรู้สึกที่ต้องมีก็ต้องมีอย่างสติสัมปชัญญะไปเกี่ยวข้องกับกามารมณ์ชนิดที่เป็นนายอย่าไปเกี่ยวข้องกับกามารมณ์ชนิดที่เป็นทาสเป็นขี้ข้าของมันแล้วเราก็จะไม่มีความร้อนหรือถูกแผดเผาอันเนื่องด้วยกามารมณ์ For those of you for whom it's necessary that there must be sex because it's a very powerful instinct that most people cannot avoid. If this is the case, then please be careful about sex. Learn to control it. Don't let sex have power over our lives. Don't let sex take over our lives and run our lives. Instead, learn to control it. If one must have sex, engage in sex as the master, not as the slave. Don't go worshiping the god of sex, enslaving one to these brief thrills and moments of craziness. But if it's necessary, do so with awareness, with mindfulness, and with clear understanding of what's happening and what the purpose is. If we engage in sex with mindfulness and wisdom, then it won't bite us. But if we go worshiping it, being tricked by it over and over again, then it will keep plunging our life into chaos and confusion. So sex may be a necessary thing for many people because of its being such a powerful instinct. But it can be engaged in a mindful and wise way. Please be very careful about this. เราจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ได้คือแต่มันจะเป็นที่หน้าหัวของคนบางคน คือมีกามารมณ์หรือเซ็กเนี่ยอย่างกับว่าเป็นอาหารฟังดูดีๆมีอินสติ้งอยู่ในจิตใจมีต่อมมีแกลนมีความรู้สึกทางเพศทางกามารมณ์โดยต่อมแกลนในร่างกายที่ธรรมชาติมันสร้างมาพอถึงมีอายุขนาดเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ต้องการอย่างทนอยู่ไม่ได้เหมือนกับที่ต้องการอาหารนั่นแหละเนื้อจึงไปเข้าเกี่ยวข้องกามารมณ์เหมือนอย่างกับว่าเมื่อหิวอาหารก็กินแล้วก็หายหิวให้มันมีเพียงเท่านั้น คืออยู่ในระบบศีลธรรมของศาสนาทุกศาสนามีคำสั่งสอนให้ไปเกี่ยวข้องกับกามารมณ์ในลักษณะที่ถูกต้องถือศีลเกี่ยวกับข้อนั้นเช่นศีลข้อ3ในศีล5ในพุทธศาสนานี่ไม่เป็นหลงเป็นทาสของกามารมณ์ประพฤติอย่างถูกต้องอย่างฉลาดเกี่ยวกับกามารมณ์ มันก็จะเป็นเสมือนหนึ่งอาหารชนิดหนึ่งก็จะเป็นเรื่องเล็กน้อย
บริโภคโดยที่ไม่ต้องหลงเป็นทาสของกามารมณ์เราก็จะไม่ถูกไฟเผาไม่ถูกไฟของกามารมณ์เผาชีวิตนี้จะไม่มีความร้อนแม้แต่เรื่องที่เกี่ยวกับกามารมณ์ It's interesting and somewhat amusing to look at this in another way, although this may be the special case of only certain people. But there are some people who engage in sex as a kind of food. For some, sex is like food. Let us explain this a bit. In the body, we have a system of glands. We have the hormones, which exist naturally in our bodies. And when the body ages to a certain stage of maturity, these glands begin to function and produce hormones. And so this brings up a kind of hunger in the body. Now, some people will satisfy that hunger just in the same way that they eat food when they are hungry. Sex, as merely a response to this naturally occurring physical hunger, can be like a kind of food. There isn't any slavery about this, or any indulgence or stupidity. It's merely satisfying a natural physical hunger. You can see that this is understood and respected in all the world's religions. There is no religion that forbids sex. Sex is not condemned. But in all religions, in the ethical teachings of every religion, there are certain constraints or limits put on sex, so that sex as a food, as a natural instinct, can be coped with in a reasonable way. But there are ethical limitations, such as in the third precept of the 5 precepts of Buddhism, that prevent sex from getting carried away and causing a lot of problems. If sex is treated as a kind of food, then it doesn't get very hot. It doesn't cause so many problems for the mind. This is a very interesting and amusing point that people would do well to understand. ขอให้เห็นประโยชน์ของศีลธรรมเคารพศีลธรรมของศาสนา ที่จะมาป้องกันความทุกข์ความถูกเผาด้วยกามารมณ์ในข้อนี้ถือศีลธรรมของศาสนานั้นให้ถูกต้องให้พอดีก็จะพ้นจากการถูกแผดเผาอันเนื่องด้วยกามารมณ์ So we hope that you can understand and appreciate the value of ethics, of morality in religious teachings and elsewhere. Hope that you can appreciate and honor these moral teachings which help to protect us from the suffering that comes from out of control sexuality. With proper moral understanding, sex is contained in boundaries that prevent it from causing a lot of dukkha for us. And so we ought to appreciate and honor this. เราดูตัวอย่างที่คนโง่ที่บูชากามารมณ์เป็นอย่างไรบ้างก็มีกามารมณ์เป็นสิ่งเสพติดยิ่งกว่ายาเสพติดใดๆแล้วเขาได้พบได้ประสบกับโชคชะตาอย่างไรแล้วก็น่าหัวที่ว่านำไปสู่การฆ่าตัวเองตายก็ได้
เป็นอันธพาลเลวร้ายอาละวาดเดือดร้อนกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองก็ได้เพราะมันบูชากามารมณ์ And if we examine people who take sex to be their god, who worship the god of sex, we see all kinds of crazy results. We see people who have all kinds of things happening to them, over which they have no control. Their constant addiction to sex creates all kinds of difficulties in their lives, which they can't do very much about. Or because of their craziness about sex, going about it without any decency or morality, then we see people getting into situations where they even kill themselves because of sex or the difficulties coming out of it. We see people turning to crime, oppressing others, exploiting others, abusing others because of their addiction to sex. We can even see it leading to insanity. The list is quite long, and it all just goes to help us understand the importance of understanding sex correctly and putting proper limitations upon it. เมื่อเราดูในแง่ของความแผดเผาให้ร้อนนี่เสร็จแล้วเราก็ดูในแง่อื่นต่อไปในเรื่องของความทุกข์ทีนี้เราก็จะดูในแง่ที่ว่าเป็นของหนัก burden of life ในความหมายว่าเป็นของหนักถ้าเราโง่มีตัวกู้มีชีวิตเป็นตัวกู้มีชีวิตเป็นของกู้สิ่งที่เรียกว่าความหนักก็เกิดขึ้นพุทธศาสนามีหลักง่ายๆว่าขันธ์ทั้งห้าที่เป็นตัวชีวิตนี่เป็นของหนักเพราะโง่เข้าไปยึดเป็นตัวกูเป็นของกูไม่มีความหนักอะไรจะหนักมากเท่ากับสิ่งที่เรียกว่าตัวกูดูภาระหนักหรือของหนักในตัวชีวิตกันในแง่นี้บ้าง After looking at dukkha from the aspect of burning and scorching, we can look at it from another way, from another angle. Next, we can look at dukkha from the angle of heaviness. We can look at dukkha, suffering, as a burden. Whenever we go about anything in life with the feeling or the idea of I or mine, whenever ego comes into life, then things get heavy. Whatever we're doing, if we attach to it with ego, then that thing gets heavy. It becomes very burdensome and tiresome for us. There's nothing heavier in life than ego. In the Buddha's teachings, there is the phrase clinging to the five khandhas is a burden. The five khandhas, the basic functions and activities of life, if they're grasped at as ego, then they become very, very heavy. This is another aspect of dukkha, the heaviness of it, the burdensomeness of it that arises whenever we grab onto something as I, as mine, as ego. เมื่อทารกในครรภ์หรือว่าคลอดออกมาใหม่ๆ ยังไม่มีความรู้สึกคิดนึกประเภทตัวกูกินนมอิ่มแล้วก็นอนหลับหิวก็กินแล้วก็นอนหลับนี่ไม่มีความรู้สึกเป็นตัวกู
สิ่งที่เรียกว่าความหนักหรือภาระหนักก็ไม่มีแก่ทารกในระดับนั้นพอทารกโตขึ้นมามีความรู้สึกเป็นตัวกูเช่นพออร่อยก็กูอร่อยพอไม่อร่อยก็กู้ไม่อร่อยความรู้สึกเป็นตัวกู้เกิดขึ้นมาเมื่อนั้นไอ้ภาระหนักหรือสิ่งที่เรียกว่าภาระหนักก็เริ่มมีแก่เด็กนั้นโตขึ้นก็ยิ่งมีตัวกูของกูมากขึ้นตัวกูของกูมากขึ้นเขาก็มีภาระหนักเพิ่มขึ้น นี่เรียกว่าภาระหนักแห่งชีวิตคือตัวกู For the newborn infant, when they're hungry, they drink some milk. When they've had enough, they go back to sleep. Whenever they're hungry again, they have a drink until full and then go back to sleep. And none of this is a problem for the tiny infant, because there's no attachment to it as I or mine. There's no ego involved. But when the infant grows a bit older and it begins to see things in terms of self, in terms of ego, then there's no longer just the natural processes of life. There's also the thoughts such as, I am hungry, or I'm satisfied, I'm not satisfied, I'm delicious, I'm not delicious. And when this happens, things get heavy, even for the young child nursing with its mother. Whenever this ego comes in, it gets heavy, even on the very basic and early level of the infant. ที่เป็นผู้ใหญ่มาเต็มที่แล้วนี่ มันมีความรู้สึกว่าตัวกูมากขึ้นเอาร่างกายเป็นตัวกูก็ได้เพราะมันทำอะไรได้เอาความรู้สึกสุขทุกข์บวกลบเป็นตัวกูก็ได้เอาความสำคัญมั่นหมายว่าอย่างนั้นอย่างนี้เป็นตัวกูก็ได้เอาความคิดนึกเป็นตัวกูก็ได้แม้แต่ consciousness ทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็มันเป็นตัวกูก็ได้ตัวกูมันมากขึ้นสรุปแล้วก็ว่าขันธ์ทั้งห้าที่เป็นตัวกูนั่นมันเป็นภาระหนัก And then for adults, we take all kinds of things. We're always taking something as ego and turning life into a heavy burden. Sometimes we take our bodies as I or mine. We attach to these bodies as being ego. And then the body gets heavy. Or we might take our feelings of pleasure and displeasure as being ego. Sometimes it's our perceptions that things are this or that, which we cling to as ego. Other times it's our thoughts, our ideas. Or sometimes it's just that fundamental consciousness that knows experience. We're clinging to these various functions of life as ego. And whenever we do so, it gets heavy. Anything clung to with ego becomes a burden. It puts a tremendous weight and pressure on the mind. And so the Buddha said that taking any of the khandhas to be ego is the essence of dukkha. When we take any of these functions as the self, as me, then it gets heavy. It becomes painful. ที่นี่ มันก็มีสิ่งที่เนื่องกัน คือมีตัวกูแล้วมันก็ต้องมีของกูตัวกูเรียกว่าอัตตาของกูเรียกว่าอัตตนิยาแปลว่าสิ่งที่มันเนื่องกันอยู่กับตัวกูเราก็มีตัวกูแล้วก็มีสิ่งที่เนื่องกันอยู่กับตัวกูนั่นคือของกู
พอเด็กๆก็มีตัวกูก็มีความรู้สึกที่เป็นของกูของเล่นอันสวยงามของกูบิดามารดาของกูโตขึ้นมาอันนั้นนี่ก็ของกูเพราะผู้ใหญ่ก็ล้วนแต่บอกว่าของลูกของหนูของหนูนั่นของหนูนี่ของหนูมันก็มีของกูมากขึ้นจนเป็นผู้ใหญ่แล้วมันก็มีทรัพย์สมบัติเป็นของกูมากมายมีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นของกูมากมายมีบุตรภรรยาสามีมีลูกมีหลานเป็นของกูมากมายนี่เรียกว่าที่เป็นของกูแล้วก็เป็นภาระหนักด้วยกันเช่นเดียวกับตัวกู Then there's something connected to or related to all this ego. We call this that which is connected to or associated with ego. Ego or self is called atta in Pali. The Pali language we call it atta, which means I, self, ego. Then there's also attaniya, the things associated with ego. In short, atta is I and attaniya is mine. So even for the infant, once ego comes up, then there are all the things that belong to ego. So the infant starts to have my wonderful toys, my pretty little toys, my mother, my father, my crib, my this, my that. And when the infant grows into a child and then an adult, the adult accumulates so many possessions and so much wealth and property that that are mine. My house, my clothes, my car, my husband, my wife, my children, my grandchildren, my fame, my good name, my honor, my status, all this mine, weighing more heavy and heavy upon that person. So once there is ego, there are the things related to ego, all the things clung to as mine. And this makes life very, very heavy. นี่มันเป็นคำอธิบาย ที่ชัดเหลือเกินแล้วว่าชีวิตมันกัดเจ้าของชีวิตมันกัดเจ้าของชีวิตโง่มันมีตัวกูมันมีของกูมันเป็นภาระหนักอยู่ในทับอยู่จิตใจทั้งวันทั้งคืนแม้แต่เวลาหลับมันก็ยังฝันเป็นภาระหนักที่เรียกว่ามันกัดเจ้าของ So these are some examples that make it more than clear that life bites its owner. These are some examples of how we turn life into difficulties, into stress, into suffering. Whenever we grab onto anything as I or mine, it turns life into something that bites its owner. Whenever we become the owner of life, it bites us. And this goes on, both while we're awake and even while we're asleep. Even while sleeping, we dream, and we dream about I and mine. So even while asleep, it bites us, it claws us and chews on us. So this shows us what dukkha is about, this biting that comes when we become the owners of life, when we take life as being I and mine. เพราะฉะนั้น ถ้าลูกเด็กๆเล็กๆมันมาบอกเราว่าคุณอย่ามีชีวิตเป็นของคุณ
อย่ามีชีวิตเป็นตัวกูของกูสิชีวิตจะไม่กัดเจ้าของคุณอย่าไปตบหน้าเด็กๆคนนั้นเลยมันเป็นอาจารย์ที่ดีที่สุดเป็นอาจารย์ที่สูงสุดที่มันจะมาบอกเราว่าอย่าเป็นเจ้าของชีวิตสิมันจะไม่มีชีวิตเป็นของหนักชีวิตจะไม่กัดเจ้าของ So if a child comes up to you and says, "Don't be the you that is you. Don't take life as being I or mine." If a child says this to us, don't slap it in the face for being impertinent or rude, because this is the most wonderful advice you can ever get. Not to take yourself as being you, the you of ego, not clinging to life as I or mine, not being the owner of life. This is the wisest thing that anyone could tell us. So please don't slap that child who tells us this. เรามีตัวกูซึ่งมิใช่เป็นตัวกูหรือว่าเรามีตัวเราชนิดที่ไม่ได้เป็นตัวเราอันแท้จริงไม่ใช่เรียลไอมันมายาไอมันหลอกลวงเราอย่ามีตัวกูซึ่งหลอกลวงนี่มันเป็นตัวกูพุทธศาสนาต้องการจะสอนอย่างนี้ไม่มีอะไรที่จะยึดถือเอาเป็นตัวกูหรือเป็นของกูได้ So have a self which isn't self, or don't cling to the I as really being I. What we mean is that we're always taking deceptive things that deceive us and trick us as being the self, the ego, as being I and mine. Stop doing that. Have an I which isn't I. Have a self which isn't self. Stop being deceived by these things. This is all that Buddhism has to say. The only message really of Buddhism is that there is nothing which can be taken as I or mine. Nothing whatsoever that you can get away with clinging to as ego, as self. So to not take this self as being a real self, or this I as being a real I. This is the message of Buddhism. มันมีแต่ร่างกายกับจิตใจ body and mind เท่านั้นแหละทีนี้จิตใจมันโง่มันเอาตัวเองเป็นตัวกูตัวเองเป็นตัวกูอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวกูมันก็เอาเป็นของกูนี่มันเป็นคนโกงคนคดโกงคนไม่ซื่อแล้วเป็นคนโง่มันไม่ใช่ตัวกูมันธรรมชาติของร่างกายและจิตใจแล้วอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องนี่ก็เป็นของธรรมชาติมันก็โกงปล้นออกมาเป็นของกูธรรมชาติมันเป็นเจ้าของที่แท้จริงมันก็ตบหน้าเอาคือกัดเอาเจ็บปวดอย่าได้เป็นโจรปล้นเอาธรรมชาติมาเป็นตัวกูมาเป็นของกูร่างกายจิตใจนี่ก็ของธรรมชาติไม่ใช่ตัวกูสิ่งต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นของธรรมชาติไม่ใช่ตัวไม่ใช่ของกูการที่ทำจิตใจให้ฉลาดไม่เอามาเป็นตัวกูของกูเนี่ยมันเป็นอาร์ติสติกที่
ที่มีประโยชน์ที่สุดที่น่าสนใจที่สุดที่มีค่าที่สุด These bodies and minds are natural things. We have these bodies, and dependent upon these bodies there are the mind. Now the body has no real knowledge, but the mind has the ability to know and understand. However, for the most part the mind is stupid, and the mind takes itself as being a self. The mind foolishly clings to itself as I, as mine, as ego. Sometimes it latches onto the body as ego. Sometimes it takes itself to be ego. This is in fact a very crooked and dishonest thing to do. But because the mind is stupid, it has no shame, and very deceitfully claims itself to be mine or me. In fact, the body is just natural, it belongs to nature. The mind is natural, it belongs to nature. So to claim it as me or mine is actually a very dishonest act. It's a very crooked act of thievery. And when we steal from nature in this way, when we plunder nature like this, then nature slaps us in the face. Thieves must be punished. And so whenever we dishonestly steal from nature, it slaps us in the face, and life bites us. All because of this stupidity of a mind that doesn't know any better and goes around claiming things as I or mine. In fact, everything is just nature. It all belongs to nature. If we would understand this and live our lives accordingly, then there wouldn't be any problems. ความโง่ ความไม่รู้ของจิตของ the mind นั่นแหละเรียกว่าอวิชชาแปลว่าปราศจากความรู้ที่ถูกต้องอวิชชาของจิตเนี่ยทำให้เราไปเอาของธรรมชาติมาเป็นตัวเราบ้างมาเป็นของเราบ้างเราจึงเป็นโจรเป็นขโมยปล้นของธรรมชาติมาเป็นของเราแล้วก็ถูกตบหน้าเอาโดยธรรมชาตินี่อวิชชาเป็นมูลเหตุให้เราโง่ทำให้ชีวิตนี่ถูกมีความเจ็บปวดหรือกัดเจ้าของเพราะอวิชชาช่วยจำไว้ให้ดีอวิชชา This stupidity which leads to us clinging to things as I and mine is called avijja, which means the lack of correct understanding. When there isn't any correct understanding, we call that ignorance or avijja. This avijja is the ultimate source of all the foolishness and stupidity in our lives. Because we don't know correctly, then we do all kinds of crazy and ridiculous things. This is something to be found out and understood, how that at the bottom of all our pain and suffering is this ignorance, the fundamental lack of correct understanding about life. อวิชชาเป็นธรรมดาที่สุดที่จะให้เกิดอุปาทาน ignorance ให้เกิด attachment เป็นธรรมดาที่สุดมันมีหน้าที่ของมันอย่างนั้นแล้วก็มี attach ยึดมั่นด้วยจิตใจกอดรัดไว้ด้วยจิตใจในสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเป็นของเราแล้วมา
ติดอยู่ในใจเราคนโง่มันมีเงินมากไปฝากไว้ในธนาคารแต่ความยึดมั่นถือมั่นมันก็ยังเอามาวิตกกังวลอยู่ในจิตใจในชีวิตแม้ว่าฝากอยู่ในธนาคารมันก็มาซุ้มอยู่บนศีรษะเป็นความรู้สึกวิตกกังวลไม่มีความสุขนี่เรียกว่าอวิชชาทำให้เกิดอุปาทานและสิ่งที่เป็นตัวเราหรือเป็นของเรามันก็กัดเรานี่อวิชชาให้เกิดอุปาทาน Avijja naturally leads to what we call upatana or attachment. The function of avijja is basically to cause this attachment, the clinging to things as I and mine. Once we do this, once avijja does its job and we're grabbing onto something as ego, then it gets heavy, it slaps us, it bites us. For example, when a fool has money in the bank, when a foolish person has a lot of money in the bank, they still go around worrying about it. Although the money's in the bank, they worry about it, they wonder about it, they sometimes don't get to sleep at night thinking about this money in the bank. And so it's like that money was piled on their head, causing them all kinds of stress and difficulty. For the fool, this is how attachment brings suffering. The attachment that is based in avijja, the lack of correct understanding of things as they are. สำหรับคนโง่ก็มีอวิชชาเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคารแล้วมันก็ยังมาภาษาไทยมันหยาบคายหน่อยนะซุ้มอยู่บนกระบาลซุ้มอยู่บนศีรษะของคนที่เป็นเจ้าของมันกลัวธนาคารจะล่มมันคิดนึกสารพัดนานาต่างๆแม่เงินไปฝากอยู่ในธนาคารมันก็ยังมาซุ้มอยู่บนกระบาลของคนโง่นี่กระบาลศีรษะภาษาหยาบคายศีรษะกะโหลกศีรษะเรียกว่ากระบาล And so the fool though they have their money in the bank very stupidly is always going around wondering, well, what if the bank goes bankrupt, or what if I'm not getting the highest possible interest rates, or what if my account manager makes a mistake, or what if this or what if that. And so instead of the money being in the bank, it's like it's pressing down on that foolish person's head. And so examples like this make it very clear how attachment punishes those who are foolish enough to attach to things as I and mine. ที่นี่มันไม่ใช่เพียงแต่เงินอย่างเดียวบ้านเรือนรถยนต์ทรัพย์สมบัติทั้งหลายในบ้านในเรือนบุตรภรรยาสามีลูกหลานมันก็เป็นของที่ตั้งอยู่ตามธรรมชาติแต่มันมี attachment แล้วมันก็มาอยู่บนกระบาลภาษาไทยหยาบคายหน่อยมาซุ้มอยู่บนกระบาลของคนที่ยึดมั่นถือมั่นนั่นน่ะคือของหนักburden of life มันอยู่ที่นั่นอะไรมันมาซุ้มอยู่บนกระบาลThere's more to it, of course, than just money. There's all one's clothing, possessions, house, wealth, husbands, wives, children, friends, grandchildren, status.
one's position in society, one's fame, one's reputation, and all these things, when they're taken to be I or mine, then they're no longer just natural things, but they're these heavy weights crushing down on our skulls, these heavy burdens weighing us down, causing us a lot of difficulty and misery. ตัวกู้ของกู้ของสิ่งนี้มาอยู่บนศีรษะแม้ร่างกายนี่มันก็กลายเป็นมาอยู่บนศีรษะมันนักอยู่ในความรู้สึกคิดนึกแม้ร่างกายแท้ๆนี่มันอยู่เป็นร่างกายส่วนล่างมันก็มาอยู่บนศีรษะเป็นร่างกายของกูนำไปสู่ความคิดนึกรู้สึกว่าชีวิตของกูทรัพย์สมบัติของกูเกียรติยศชื่อเสียงของกูความได้ของกูความเสียของกูความขาดทุนกำไรของกูความแพ้ชนะของกูมันเป็นของกูไปหมดมันก็เลยยิ่งกว่าโลกทั้งโลกมาซุ้มอยู่บนกระบาลมาซุ้มอยู่บนศีรษะทั้งนั้นนี่ภาระหนักของชีวิต So when anything is taken to be ego, it gets heavy and becomes a problem. Even this body, if we take this body as ego, then it's like sticking it on top of our head. Who wants to go around carrying a body on our heads? It just gets ridiculous and causes all kinds of hassles and problems. So whatever it is, whether our house, our family, our status, our getting, our losing, our winning, our being defeated, anything, whatever it is in life that is taken as I, as mine, as ego, becomes heavy, becomes a burden, which makes life tiresome and dreary. Even the universe, if we go around and we stick the whole universe on our heads, then it's tremendous pressure and weight. Wouldn't it be wise to let go of all this and be free of all these burdens? สัญลักษณ์กางเขนของคริสเตียนดีที่สุดมีความหมายที่สุดไอ้ capital I เนี่ยมีความหมายเท่ากับว่าเส้นหรือกูหรือของกู the cutting of the เส้นสัญลักษณ์ไม้กางเขนตัดไอ้ความรู้สึกว่ากูว่าของกูออกไปเสียเป็นคริสเตียนที่ดีปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักคริสเตียนที่ดีนั่นนะเขาก็จะไม่มีของหนักอยู่บนกระบาลThe symbol of the Christian cross is very pertinent to our discussion here. There's the capital I, that is the upright of the cross. This capital I symbolizes the ego, the self. And then there's the cross piece, which symbolizes the cutting of the ego. So the symbol of the Christian cross represents the cutting of the ego, the ending, the destruction of this delusion that there is a separate individual I or self. If one is a good Christian, if one truly follows the Christian teachings, then one cuts through the ego. And so there is nothing heavy or burdensome upon the mind. Our thoughts aren't always caught up and dominated by I and mine. And so there's nothing heavy on the skull. There's no pressure on the skull if one is a real Christian and cuts through the ego. ท่านที่เป็นคริสเตียนพูดว่ากางเขนเป็นบันไดไปสู่พระเจ้าถูกที่สุดถูกที่สุดสัญลักษณ์กางเขนมีความหมายว่าตัดตัวกูออกเสียให้หมด
จิตก็เกลี้ยงไม่มีตัวกูเมื่อถึงพระเจ้าจิตที่เกลี้ยงที่เป็นอิสระจากตัวกูก็ถึงพระเจ้าถูกที่สุดจิตชนิดนี้ไม่มีเบอร์เดนออฟไลฟ์ไม่มีภาระหนักแห่งชีวิตเรื่องเดียวกัน Christians like to say that the cross is the stairway to God, that one can climb the cross up to God. And this is absolutely correct, that by cutting through the ego, one gets closer, one climbs the cross. And if one completely cuts through ego, so that the mind is completely spotless, so there's no attachment and ignorance left, then one realizes God. One reaches God by cutting through the ego. If there's ego, there's not yet God. But the cross takes us to God, because in the cross there is the destruction of the illusion of ego. And then one can realize God. ถ้าเราตัวกูของกูออกไปเสียให้หมด เราก็จะพบ freedom of life เดี๋ยวนี้เราเป็นทาสแห่งตัวกูเราไม่มี freedom of life นั่นก็เป็นความทุกข์เหมือนกันเราจะพูดถึงในความถูกผูกพันไม่มี freedom ของชีวิตนี้ในวันหลังวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอยุติไว้ที่ก่อน When the ego has been destroyed, when this ridiculous craziness of ego has been gotten rid of, then there is tremendous freedom in life. Life is totally free. When there's ego, when there's the I in mind, then life is tied up, bound up, entrapped in this self. The pain and destruction of that being tied up and bound up by ego, the lack of freedom of ego, is something we'll talk about later. But one should also be aware that there is the potential to be completely free, to be totally free by letting go of ego, of attachment. This is all the time we have for today. So we'll save the issue of life being caught up and trapped, being enslaved by ego, for tomorrow. ขอบใจที่เป็นผู้ฟังที่ดีด้วยความอดทนคนนี้มันพูดมากพูดน้อยไม่เป็น Thank you very much for being good and patient listeners. This guy up here, he talks too much. He's not able to just say a few words. ปิดประชุม And that's all for this morning.